Dam maw Zomi, US gam Zomite khuapi Tulsa pan a kikhahkhia ZNTV Kalsiam Thuthak tangkona live program pan kong muak hi. Kei ka min Lia Mary hi. Tuni zingkha May 20, 2022, Laithai, Friday nitak kong tangko ding, kalkhat sung thupiang thulu 21 kihel ding hi. Jing High School pan Zomi sangnaupang 58 in gualzawhna ngah. US gam Zomite khuapi Tulsa khuapi sunga om Zomi sangnaupangte sangkahna le Zomi sangnaupang a tam kah penna hi sangpi Jing High School ah tukum Class of 2020 adingin high school graduation a beisa May 16, 2022 nitakin Mabee Center ah thupitakin kibawl hi. Hih graduation commitment ah Zomi sangnaupang 58te in high school sang gualzawhna lukhunel kai hong ngah thei uh ahih manin gualzawhna hong ngah sangnaupang khempeuh ZNTV panin lungdampihna lianpi i puak hi. A neih lai masuan khempeuh ah i biak Pasian in gualzawhna matutna hong guatsak ciat lai ta hen. Promise Conference thupitakin kibawl ding. Hong tung ding May 27 Friday nitak nai 6 le lang hun ciangin Promise Conference cih min pia in conference thupi mahmah khat Tulsa khuapi laizanga om Victory Biakinn ah kinei ding hi. Hih Promise Conference i ngimna le lunggulhna ahih leh ei Kawlgam mi khempeuh kigawmkhawm kipawlkhawm in ei teng kilungtuakna hangin Kawlgam pen gupna ngah leitang hong suak nading ngimna ahi hi. Hih hunah mi 4000 hong pai dingin kilamen a, tua mi 4000 teng Jesu in i gam hong damsak nading le i gamah Pasian nasem dingin hong khahkhiat nadingin hih mi 4000 teng thapiakna le kitawhsuahna kinei ding hi. Hih conference pen sum bei lo a mawkna hi dinga, naupang ulian kideidanna om lo ding hi. Conference bawl hun May kha 27 Friday ni ciangin zong Promise Conference Facebook pan live hong kikhah ding ahih manin leitung bup a om Zomi khempeuh in hong en ciat un ci-in Promise Conference organizer te in ZNTV tungah thu hong puak hi. Hih Promise Conference pen hong nusiasa Zomi makaipi Reverend Doctor Cin Do Kham tapa Joshua Kham in Zomite hong itna le hong veina tawh hong makaih hi a, Pasian ading a kipiakhia le Zomi hong vei mipih pawlkhat tawh kipawlin hong sepkhiat uh ministry ahi hi. Tuni a kipanin ah i thumna te Topa in hong dawng hen la, Zogam le Zomite sung, Zogam bek hi loin ah Zomite omna mun khempeuh ah Pa Pasian kiang pan hong pai khanlawhna hoih, khanlawhna man le khanlawhna thak hong tung ta hen. From the people you do life with, to the town you grew up in, to the state you reside in, to the country you call home. Our role is connected from nation to nation, but in God's timeline is connected from generation to generation. God has handpicked and chosen each of us for such a time as this to answer the call and shake a nation. Promise Conference is about connecting God's word and time into the prophetic move of what He's written in eternity. So what does it mean for you? Your time is now. Full Life pawlpi in lungdam kohna pawikham ding. Tulsa khuapi bulphuh Zomi pawlpi thahat mahmah khat ahi Reverend Doctor Nang Khen Khup makaih Full Life pawlpi in pawlpi phuh zawh kum 9 a cinna le FGAIM pawlpi in amau zat lai biakinnpi a piakkhiatna uh biakinn thak neih lungdam kohna hun thupi mahmah khat hong tung ding May 22, 2022 Sunday ni ciangin thupi le nopci takin zang ding cih thu i zak manin ZNTV min tawh lungdampihna lianpi i puak hi. Biakinnpi khat dollar 1 tawh Zomi pawlpi khat leisak. US gam Indiana State, Indianapolis khuapi ah om American Baptist Churches of Indiana te i khutnuai ah om Tuiphum biakinn building pi khat Sihzang Tuiphum pawlpite kiang piakhia cih lungdamhuai thu kiza hi. Hih biakinn pen 1824 kumin a kilam hi-in Mikang putek le pitekte vive kikhopna hi pian zaw ta hi. Indiana Sihzang Tuiphum pawlpi pen 2017 kuma kiphuan hi-in 2019 in hih a kipia building ah a kikhawm uh ahi hi. Biakinn honna Reverend Tom Jackson, Pupu Indiana Sihzangte i piakmin in honna neihsak hi. US gam thukhun tawh kizui-in mawkpiak cih dan om thei lo ahih manin dollar 1 tawh leisak uh hi. Hih kipiakkhiatna ah closing cost ding pen building manzah i 3% piak kul hi-in, tua nangawn zong Pupu Reverend Tom Jackson i tanu Realtor a sem khat i pawlpi sum a bei lo dingin vaihawmsak lailai hi. Sihzang Baptist Church pawlpi kemsia pen Reverend Doctor Vung Lian hi-in, tulaitak pawlpi mi 100 val pha uh hi. Hih ci banga biakinn hoih mahmah khat a mawkna hong ngah SBC pawlpite ZNTV min tawh lungdampihna lianpi i puak hi. Zogam thuthang. Zogam ah thautawi pawlkhat kimuhkhopna nei. Zogam Tedim le Tonzang huama om thautawi kipawlna pawl giatte Zomi Hluttaw MP mi ngate vaihawm siamna tawh May 15 ni-in kimuhkhopna nei thei uh hi. Hih kimuhkhopna ah CDF Hualngo, CDF Tonzang, CDM Siyin, LDF New Haimual, People Defence Army, PDA, PDF Zoland, Zogam Army le Zomi PDF te nai 3 sung thu kikupkhopna nei uh hi. Hih kikupkhopna ah a diakdiakin thautawite khat le khat kitheihsiam ding, kikapkhialhna om loh nading le khat le khat kizopna om theih nading kikuppi in nei pen ung. ZRA zong a kihel zawh nading ka hanciam laitak uh hi, ci-in vaipuak nei khat in gen hi. Zolia khat in Mizoram bup ah a khatna ngah. Tukum Mizoram Board of School Education conduct HSLC tan 10 examination 2022 pen May 17, 2022 ni-in result suak a, Lia Dim Sawm Kimi in Mizoram buppi ah a khatna topper hong ngah hi. Ama omna bial MLA in pahtawina in laptop khat va pia hi. Amah pen Pu Gin Khaw Kam, Science Consultant Secretary, Government of Mizoram i tunu hi-in Aizawl Huonthal vengah teng uh hi. Amau pen Zomi Baptist Church Mizoram Aizawl pawlpi ah mi masate zong ahi uh hi. Zogam ah amau khualui pen Tedim gamhuam Buan khua ahi hi. Hih ci banga gualzawhna sangpi ong ngah Lia Kimi hangin i kipak mahmah a, lungdampihna sang pen i puak hi. Falam le Kalay kikalah galkap 12 si. Chin State Falam pan Kalaymyo lam manawh sik mawtaw nih a kihel galkap mawtaw 26te maitai 63, 55, 45na ah mipi lam galkapte in maisiah in ambush uh a, galkap councilte 12 si uh hi. Falam pan Kalaymyo lam galkap councilte khe tawh a pai laitak CNDF in maisiah in ambush uh a, galkap councilte tampi si uh hi. A si galkap councilte lawnghawmte Palte khua a om inn pawlkhat ah koih in tua inn tawh haltum uh hi. Galkap councilte maitai 55na a tun ciangin mai tawh ki-ambush a, tampi si hi. Maitai 45na ah CNDF in mai tawh ambush kik a, galkap councilte li si uh hi. Gamlak lam manawh galkap councilte mai tawh ki-ambush kik a, galkap councilte si beh in Zawngle khua a om inn pawlkhat ah a luanghawmte koih in a inn tawh haltum uh hi. Maitai 63na le maitai 46na ah CNDF in gamsung van dingin a pai leh MA thautang 120, 60 mm thautang khat le thautang bawm khat mu uh hi. Tua lakah numei van pawlkhat zong mu uh a, a site lakah numei galkapte zong kihel ding hi ci-in CNDF in pulak hi. Mindat le Matupi kikalah galkap 10 si. Chin State Matupi pan Mindat lam manawh galkap council te Mindat tunkuam maitai 14na ah May 14 ni nitak nai 4 hun bawlin CDF Mindat in maisiah in ambush uh a, galkap council te 10 si uh hi. Mindat tunkuan maitai 14na ah CDF Mindat in nihvei mai puakkhamsakin ambush uh a, zothau tawh zong kap cihtakin kap uh ahih manin galkap council te 10 si-in tampi liam uh hi. Mindat khuapi a om Nitkhawnlei galkap len pan May 11 ni-in galkap mawtaw nih dimin Matupi pan hong pai galkap mawtawte a dawn dingin pai uh hi. A beisa April 27 ni pan a zinkhia galkap council mawtaw 70 valte Mindat a tun ciangin mawtaw 22 bek cianla-in lamkalah tampi si uh hi. Mindat ah khangno thum kiman. Chin State Mindat khuapi sungah a paisawm khangno nih May 16 ni-in galkap council in man uh hi. May 15 ni-in Mindat khua sungah motorcycle bawl dinga pai khangno khat galkap council in man uh a, a nu le a pate Nitkhawnlei galkap lenah hong pai hen ci-in samsak uh hi. May 15 ni sun nai 1 pawlin Mindat ah helicopter khat tu a, kidona ah a liam galkap council te vanleng in pua hi. Mindat le Kyaukhthu kikalah galkap 40 val si. Chin State Mindat khuapi pan Kyaukhthu lam manawh galkap council mawtawte khualzin ma a matai galkap council te mipi lam galkapte in maisiah in ambush uh a, May 15 ni-in galkap council te 40 val si uh hi. Mindat le Kyaukhthu kikalah maisiahna area sunga hong lut galkap council 30 te kuamah a tho zo om nawn lo hi. Galkap council te luanghawm pua ding a hong pai mawtaw le cycle tung a tuang galkap council te maisik kha in lamkhangah mawtaw khat kilawnkhia a, mi thum tuanna cycle khat zong zan mang hi. A beisa hun sung galkap council te Matupi pan Mindat kikal ni 18 sung pai uh a, CDF Matupi, CDF Mindat te ambush na hangin galkap council te 84 si-in tampi liam uh hi. CDF Kanpetlet in a ni ciangtan om loin lampi khak. Chin State Kanpetlet gamhuam Chathri khuapi ah galkap council te nasepna a hingsak nasep kisem ahih manin Chathri khualam manawh cycle le mawtawte May 15 ni a kipan a ni ciangtan om loin lampi kikhak hi ci-in CDF Kanpetlet in tangko hi. Chathri khuapi a teng tualsung mite in mipi lam tawh kipawl loin galkap council te deihna bangin na sem uh hi ci-in CDF Kanpetlet in pulak hi. Kanpetlet tualsung mi khat in a genna ah Chathri khuapi ah kha khatin nih vei bek van lutsak uh, antang sathau ci bek lutsak in mihing lutkhuan pia lo uh hi. A lut le a pusuak limlim phal lo uh hi. Hih bangin lampi a kikhak zawh kha nih bang phata hi ci-in gen hi. CDF Kanpetlet in May kha 15 ni-in Kanpetlet huam sungah kuakua company in na sem kei un ci-in pulak hi. Matupi huamah galtaite huhna kisam. Chin State Matupi huamah om galtaite an nek ding le zatui zaha huhna kisam mahmah hi ci-in galtaite a huh mi khat in gen hi. Matupi galtaite a ding an nek tuidawn le zatui zaha, zatui lam a thei siavun khat kisam mahmah hi. Tuipuan, puanza, thopuan zong kisam mahmah hi. Galtai laitak neihsa bangmah pua man lo uh hi. Inn a a nusiat van le na teng galkap council te in laksak mang uh hi. Tu laitak nak haksat mahmah hi ung ci-in galtaite khat in gen hi. A beisa hun sung galtaite zatui le zaha kicin lohna hangin kum 8 gual a kihel tualsung mi guk si uh hi. Tu laitak galtaite amau neih sunsum hawm thiamthiamin ne khawm uh hi. Maikal ah a nek ding uh beita ding hi, ci-in galtaite a huh mi khat in gen hi. Matupi gamhuam ah galtaite mun li ah kibelsak a, galtaite mi a kigawm 1370 bang pha hi, ci-in galtaite a huh mi khat in gen hi. Paletwa ah kikap. Chin State Paletwa gamhuam Tanthong khua a om galkap len khat ah May 15 ni sun 12 hun pawlin nek le dawn a puak helicopter vanleng khat a tuk laitak AA in kap uh hi. A beisa hun a kipan Tanthong khua kim tengah AA galkapte in mun la-in om khin uh hi. Galkap kawngsilte vanleng a tuk laitak AA in thauneu tawh kap uh hi. Galkap len pan thaupi le thauneu tawh kap kik uh hi. Kikap hun minute 20 sung sawt hi. Hih kikapna hangin Tanthong khua a teng tualsung mi khempeuh galtai uh hi. Tanthong khua inn 200 val pha in Yakhai State Myauk-U khuapi tunglamah om Gungei a om khua khat ahi hi. PDA in laihilh. Zogam a om khua pawlkhat ah mipi lam thautawi galkap People Defence Army, PDA in a beisa April kha a kipan tan 1 pan tan 4-te le tan 5 pan tan 8 ciang sang naupang 274-te laihilh uh hi. Zolai limhilh pen uh a English le Math zong hilh uh cih thu kiza hi. Chin State kidona munte ah sang hon sawm. Chin State sung kidona mun khuapi pawlkhat ah galkap kawngsil in June ni 1 ni-in sang hon sawm uh hi. Galkap kawngsil in gamsung khuahun a ngeina bangta cih a lahnop manun kidona munte ah sang a hon sawm uh. Kidona piangkik le mipi nungbelin a om nop man uh hi, ci-in CDF Mindat pan U Tan Chu Phei in gen hi. Halkha tualsung mi khat in a genna ah pawlkhat galtaite in hih zahtakin gamsung a buai laitak sang honhuai lo hi. Ko zong sang kah thei naupangte om mah, sang kahsak kei ung, ci-in gen hi. Galkap kawngsil in 2022, 2023 pilsin kum sang ap hun pen May 26 ni pan June ni 1 ni dong hong uh hi. Bangmah sum lak loh ding le sang limtak kah theih nading nu le pate in hong huh un, ci-in pulak hi. Kalay University ah min sayin pia 362 pha. Sagaing gamkhen Kalaymyo ah COVID-19 natna hang le galkap ukna buluhna hangin a tawlnga Kalay University ah May 12 ni-in kihong ta a, sangkah nuam min sayin pia 362 pha hi. Kalay University sang kihon theih nadingin a beisa April 18 ni pan sangkah dingte sang ap kisang hi. Kum khatna sangkah ding min sayin pia mi 60, kum nihna mi 72, kum thumna mi 48 pha hi. Master a kah nuam mi 78 pha hi. A beisa 2020 kum tan 10 a ongte kum khatna le a kah nuam mi 104 pha hi. Kalay University ah a ngeina banga sangkah ding mi 9175 bang pha hi a, tulaitak sang ap 362 bek pha hi. Kalay University sang kihon cilin sangkah mi 22 bek pha a, a kah lo 340 pha hi. Kalay University makaite in Spring Revolution ah nuntakna a pia sang naupangte phawkna tawh kuamah sangkah kei un ci-in May ni 6 ni-in a thusuahna ah tangko uh hi. Tamu ah COVID-19 natna kimukik. Sagaing gamkhen Tamu zatopi ah khualzin mite zato thukimpihna si thauhkhansa lai a la nuam numei thumte tung May 16 ni-in COVID-19 natna kimukik hi. Tamu ah COVID-19 natna a venzawh sawt mahmah hitaleh tun COVID-19 natna kimukik ahi hi. Tamu ah tualsung mi sagih galkap kawngsil in man. Sagaing gamkhen Tamu khuapi Zitan veng a teng innkuan nih sung pan mi sagihte galkap kawngsil in May 15 ni nitak nai 8 pawlin man uh hi. Innkuan a khat ah kum 3 nuaisiah naupang khat a kihel, kum 10 val gual thum le uham numei khat man uh hi. A dang innkuan khat ah kum 10 val gual khangno nih zong galkap kawngsil in man uh hi. Hih innkuan nih mi sagih a kimante bang thu le bang vai hanga galkap kawngsil in man cih kithei zo nai lo hi. Kalaymyo leitaw lam galtaite lenah huhna kisam. Sagaing gamkhen Kalaymyo leitaw lamah May kha kipata kipan galkap kawngsilte le mipi lam galkapte kidona hangin gamlak le mualkawma galtaite tu dong ciah thei nai lo ahih manin an nek tuidawn le zatui zahak huhna kisam mahmah hi ci-in galtaite a huh mi khatin gen hi. Galtaite lenah sungpai naptui buhkhuh tam mahmah hi. A beisa hunin CDM lut siavuan nurse siamahte in galtaite cidam nading kitangsapna huh uh a, galkap kawngsil in mipi lam galtaite omna lenteng a leizona kipan galtaite a cidam nading a huh kuamah om nawn lo hi. Galkap kawngsil in tualsung mi galtaite neihsa an sal teng haltumsak uh ahih manin an nek ding a beita hi ci-in galtaite a huh mi khatin gen hi. Kalaymyo leitaw lamah galtai cimawh dongtuak mi 45,000 bang om a, galkap kawngsil in leilam le vanlam kopin galkuan uh ahih manin galtai mi kibehlap semsem thei lai ding hi cih thu kiza hi. Leitung kimawlna thuthakte. Thupuak Pu En Lian Pau. Tennis thuthak. Italian Open Tennis 2022 a beisa May ni 7 pan 15, 2022 hun sungteng Rome khuapi Italy gamah numei pasal tennis kidemna nasiatakin om a, May 15, 2022 ni-in final kimawlnate numei lamah Swiatek le Jabeur-te nasiatakin kimawl uh a, Swiatek in 6-2, 6-2 tawh zo-in siampen khatna ngah hi. Pasalte pen world number one Djokovic le Tsitsipas-te nasiatakin kimawl uh a, Djokovic in guk bem sagih guk tawh zo-in siampen khatna ngah hi. Pasal tennis world number one Djokovic pen January 22 in COVID-19 zatui sutlohna hang tawh Australia Open kimawl ding Australia tungsa visa kiphiatsak kikin kiciahsak kik hi. Amah pen pasal vaitakin um a, sun nuam tuan lo ahih manin tutung tournament bawlten sam kik lel uh hi. Mai June kha sunga om ding Wimbledon England ten zong kuamah COVID-19 sutna kal nawn lo uh hi. Pasal tukpeng thuthakte. Gelnasa om bangin a beisa May 14, 2022 ni-in England gam sunga league minthang khat ahi FA Cup 2022 final ah Liverpool FC le Chelsea FC te nasiatakin kisui uh a, hun bit minute 90 sung hitaleh hun val minute 30 kipiak behte ah hitaleh goal kikhum zo lo ahih manin a tawpna ah penalty kisuihna tawh Liverpool FC in 6-5 tawh zo-in FA Cup 2022 champion ngah uh hi. UEFA Europa League, Europe gam sunga league minthang khat mah ahi UEFA Europa League zong a beisa May 19, 2022 ni-in final ah Eintracht Frankfurt FC Germany le Rangers FC Scotland te nasiatakin kisui uh a, hun kipiak khempeuh sungin goal khat tuak bek kikhumin kisik kimu ahih manin penalty kisuisak a, Eintracht Frankfurt FC in 5-4 tawh zo-in siampen khatna ngah uh hi. Eintracht Frankfurt FC te 2022 Super Cup final kah uh hi photin Champion League final ah a zo zawzaw tawh kisui ding uh hi. Numei tukpeng thuthak. UEFA Women Champion League hong tung ding May 21, 2022 ni ciangin Juventus tualpi Italy gamah Barcelona FC le Lyon FC te nasiatakin kisui ding uh hi. Premier League final 2022 England gam sunga league minthang pen ahi Premier League pen match 37 of 38 ciang man ta mah le champion ngah ding kithei nai lo lai hi. Hong tung ding May 22, 2022 zingsang nai 10 in US Standard Time tawh kituakin Premier League final kisui ding hita hi. Khatna kituh ding ahih kei leh khatna ngah thei ding ahih leh Man City FC hiam Liverpool FC hiam khat zawzaw hi dinga, Final sui dingte ahih leh Man City FC le Aston Villa FC le Liverpool FC le Hull FC te hi ding hi. Tulaitakin Man City FC point 90, Liverpool FC point 89 hi-in, khatna ngah zawh nading Man City FC in chance hau zaw hi. A zenzenin Man City ahih kei leh Liverpool ten a suihpih tuak uh zo lel kisikim hileh Man City FC te champion hi ding uh hi. Liverpool FC in a suihpihte uh zo in Man City in a suihpihte uh lel leh Liverpool FC champion hi ding hi. Man City FC top 1 le Aston Villa top 14 kisui ding a, Liverpool FC top 2 le Hull FC top 8 kisui ding uh hi. Zomi khangnote sungah zong Man City FC le Liverpool FC thapia tamtuak mahmah ahih manin kilunglut mahmah ciat hi. Mopawi lungdampihna. Reverend Hau Za Dal, Sia Hau Dal le Siamah Cin Khua Hau te tapa thumna, Tang Zam Khan Sing, Singpi le Reverend Doctor Pau Khan Khai, Sia Pau Khai le Reverend Niang Go Man te tanu u pen Lia Zen Sawm Kim, Kim Nu te Pasian gawmna, nu le pate deihsakna le amau ki-itna tawh hong tung ding May ni 8, 2022 Saturday ni ciangin Louisville khuapi bulphuh Bethel Zomi Christian Church, BZCC, biakinn ah Reverend Doctor Tun Cin Kap, Sia Kap Tawng, ZBCA President in siangtho kitenna nopci le thupi takin neihsak ta ding ahih manin ZNTV min tawh lungdampihna lianpi i puak hi. I biak Pasian in kiten nading vai om lai khempeuh hong kithuahpih, hong gualzawhpih henla, amau nupa ading a kisam thupha namcin hong piaksak ta hen. Lungdam, tuni thutangkona hizah hong nei hi ning. ZNTV hong en a kuamah peuh tungah lungdam mahmah ing. Kei ka min Lia Mary hi.